El eco de su risa resonó en la sala como un latigazo en la piel desnuda. Mira al maricón del cocinero. Lloriqueando por un beso robado. Gritó Javier. Su voz cargada de veneno dulce. Mientras el salón de la finca familiar en Jaén se llenaba de carcajadas ahogadas. Yo. Diego. Hijo del viejo cocinero que sudaba aceite de oliva en las cocinas de los ricos. Me quedé paralizado. El corazón latiéndome como un tambor de Semana Santa. Pero no por la humillación, por el beso que acababa de robarle en el jardín. Bajo las estrellas indiferentes de Andalucía. Mis manos temblaban aún con el calor de su cuello. Ese cuello que había rozado en secreto durante meses. En las sombras de los olivares que rodean Jaén. Javier. El heredero de la fortuna de los Mendoza. Con su piel bronceada por el sol de las sierras y ojos verdes como los campos de aceitunas en otoño. Me había devuelto el beso con una furia que sabía a traición. Pero ahora. En esta fiesta de cumpleaños que su familia organizaba para celebrar sus 21 años. Él lo negaba todo. Convirtiéndolo en una broma cruel para salvar su orgullo ante sus amigos de la alta sociedad jienense. Era solo una apuesta. ¡Idiotas! ¿Creéis que tocaría a un tipo como él si no fuera por diversión? La habitación se congeló en un silencio espeso. Como el aceite virgen que mi padre prensaba en el molino familiar. Sus amigos. Hijos de terratenientes y banqueros de Úbeda y Baeza. Miraban de reojo. Sus copas de fino en suspenso. Yo sentí el peso de sus miradas como cadenas. Pero peor era el vacío en los ojos de Javier. Ese destello de pánico que solo yo podía leer. Porque yo lo conocía, no era la primera vez que sus labios buscaban los míos en la oscuridad. Ni la última que juraba que era un error. Un desliz de la juventud andaluza. Caliente como el verano en las Alpujarras. Me giré hacia la puerta. El traje prestado de mi padre arrugándose en mis hombros. Y salí sin una palabra. El aire de la noche en Jaén me golpeó como una bendición. Cargado del aroma terroso de los olivos y el jazmín silvestre que trepaba por las paredes de la finca. Corrí hacia el jardín. Donde las luces de la fiesta se difuminaban en un resplandor dorado. Y me dejé caer contra el tronco rugoso de un olivo milenario. Lágrimas calientes rodaron por mis mejillas. No de rabia. Sino de esa pena profunda que solo nace cuando amas a alguien que te odia por lo que eres. Desde niño. Jaén había sido mi mundo, las calles empedradas de la capital. Donde el renacimiento de las catedrales se mezclaba con el polvo de los mercados de aceite, las sierras de Cazorla. Donde mi padre y yo recolectábamos aceitunas en inviernos duros. Hablando de sueños imposibles. Él. Un viudo estoico con manos callosas y un bigote que olía a romero. Me había criado solo después de que mi madre se fuera con un torero de Linares. Diego. Hijo. En esta tierra de olivos y cruces. El amor es como el aceite, se prensa con dolor para sacarlo puro. Me decía mientras molíamos las aceitunas en el lagar. Pero él nunca supo de mis inclinaciones. De cómo mis ojos se desviaban hacia los mozos del molino. De cómo mi corazón latía desbocado por los contornos masculinos bajo las camisas sudadas. Javier irrumpió en mi vida como un vendaval de levante 2 años atrás. Su familia. Los Mendoza. Poseía la mitad de los olivares de la provincia. Fincas que se extendían como mares verdes hasta las faldas de la sierra. Él estudiaba en Granada. Pero volvía los fines de semana para supervisar el negocio. Aunque todos sabíamos que era para cazar en las fiestas de la nobleza local. Yo trabajaba en su finca como ayudante de mi padre. Quien cocinaba para sus eventos. La primera vez que lo vi. Estaba montando a caballo por los campos. Su silueta recortada contra el sol poniente. Riendo con esa arrogancia que solo los ricos se permiten en Andalucía. Nuestros caminos se cruzaron en una vendimia tardía. El sol quemaba como infierno.
Y yo cargaba sacos de aceitunas hacia el molino cuando él se acercó, quitándose el sombrero vaquero con un gesto teatral. Oye, cocinero hijo, ¿no eres el que hace ese gazpacho que sabe a gloria? Tráeme un vaso. Anda. Su voz era un ronroneo. Y sus ojos se detuvieron en mí un segundo de más. Le serví el vaso. Nuestras manos rozándose. Y sentí una corriente que me dejó sin aliento. Esa noche, en la oscuridad del cobertizo, me besó por primera vez. ¿Fue torpe? Desesperado. Como si él mismo no lo entendiera. No le digas a nadie. Diego. Esto no es para mí. Desde entonces, fuimos un secreto a voces en mi propia mente. Encuentros robados en los olivares, sus manos explorando mi cuerpo bajo la luna. Susurros de "te necesito" mezclados con "esto es una locura". Él hablaba de su futuro, casarse con una hija de terratenientes. Heredar las fincas. Perpetuar el linaje Mendoza. Yo, en cambio, soñaba con escapar a Madrid. Estudiar arte en la Escuela de Bellas Artes. Pintar los paisajes de Jaén con toques de pasión prohibida. Pero el amor, ese aceite prensado, nos ataba. Le conté mis miedos, mis deseos, él me prometía que algún día lo dejaría todo por mí. Mentiras dulces. Como el tinto de verano que bebíamos en las noches calurosas. La fiesta de esa noche era el colmo. Su madre, doña Carmen. Una dama de Jaén con joyas de esmeraldas y un rosario siempre en la mano. Había invitado a toda la élite, el alcalde, los dueños de las almazaras. Incluso un obispo de la catedral. Mi padre cocinaba en las cocinas. Ajeno a todo. Sudando sobre paelleras de conejo y migas con tropezones. Yo servía las mesas. Invisible como siempre. Hasta que Javier me arrastró al jardín para ese beso fatal. Diego. Por Dios. No puedo más. Te amo. Pero aquí. En esta casa. Soy otro. Me había dicho minutos antes. Sus labios contra los míos. Y yo le creí. Una vez más. Ahora. Solo en el jardín. Oí pasos. No eran de él, era mi padre. Con su delantal manchado de aceite. Hijo. ¿Qué haces aquí? La fiesta está en llamas. Y tú pareces un fantasma. Su voz ronca, teñida del acento jienense, me trajo de vuelta. Le conté una media verdad, una discusión con un invitado. Él suspiró, poniéndome una mano en el hombro. En Jaén. Diego. Los ricos juegan con los pobres como gatos con ratones. No dejes que te arañen el alma. Regresé a la sala con él. Pero el frío persistía. Javier me evitó toda la noche. Riendo más fuerte. Bebiendo más fino. Pero sus ojos me buscaban en las sombras. Al amanecer. Cuando la fiesta se disipaba en resacas y promesas rotas. Me encontré con él en el establo. Lo siento. Diego. No quise. Era pánico. Mi padre me mataría. Sus palabras eran un bálsamo envenenado. Lo abracé. Oliendo a caballos y a jazmín. Y juramos que sería la última vez que nos heriríamos. Pero el destino de Andalucía, con sus pasiones ardientes y sus secretos enterrados como raíces de olivo, tenía otros planes. Los días siguientes fueron un torbellino de rutina y anhelo. Trabajaba en el molino con mi padre, prensando aceitunas hasta que las manos me dolían. Mientras Javier desaparecía en Granada.
Sus mensajes llegaban a medianoche: echo de menos tu piel. Vuelve a mí. Yo respondía con poemas improvisados, inspirados en los versos de Lorca que leía a escondidas, soñando con un amor que no necesitara mentiras. Pero Jaén no perdona los sueños. Una tarde, mientras cargaba sacos, oí rumores en el pueblo. El hijo Mendoza anda con un mozo del cocinero. Dicen que son, ya sabes. El chisme se extendía como aceite en sartén caliente. El primer conflicto estalló una semana después. Javier volvió inesperado, con el pretexto de una inspección en la finca. Me citó en el olivar alto, donde los árboles centenarios custodiaban nuestros secretos. Llegó en su jeep, polvoriento, y me besó con hambre de lobo. He estado pensando. Diego, dejémoslo todo. Mi padre puede irse al diablo. Sus palabras me llenaron de esperanza. Pero entonces apareció su primo, Raúl, un cazador de mala fama con escopeta al hombro. Nos vio, separados apenas por un instante. Pero suficiente. Javier, ¿qué coño haces con este? ¿Eres maricón o qué? La bofetada que le dio Javier a Raúl fue el segundo ok de nuestra tragedia. El aire se llenó de polvo y maldiciones. Y yo corrí, dejando atrás el eco de puños y gritos. Esa noche, Javier me llamó llorando: me ha visto. Diego. Me ha visto y lo dirá todo. El pánico en su voz era real. Pero también el mío. Mi padre, devoto como un penitente de la cofradía. ¿Qué pensaría? ¿Y la aldea? ¿Con su moral de olivos y misas dominicales? Decidí confrontarlo al día siguiente, en la plaza de la Catedral de Jaén, donde las fuentes murmuraban secretos antiguos. Él llegó pálido, con ojeras como surcos en la tierra seca. Raúl jura silencio, pero pide dinero. ¿Mucho? Le rogué que huyéramos, que fuéramos a Sevilla, a Barcelona, donde el amor gay no era tabú. No puedo, Diego. Soy un Mendoza. Mi sangre es aceite y tierra. Sus palabras me cortaron como un cuchillo de cocina. Lo dejé allí, bajo la sombra de la Torre Mudéjar, y caminé solo por las calles laberínticas, sintiendo el peso de un amor que se pudría como aceitunas caídas. Pero el verdadero nudo se ató esa misma semana, cuando mi padre me encontró un poema mío, garabateado en un papel: tus ojos, verdes como Jaén en mayo, me queman el alma. ¿De quién es esto? ¿Hijo? Su mirada era un interrogatorio silencioso. Mentí. Dije que era de un libro. Pero la semilla de la duda germinó. Javier. Meanwhile. Se distanciaba: menos mensajes. Excusas de exámenes en Granada. Una noche, lo vi en el bar del pueblo con una chica, Inés, hija del alcalde, riendo como si nada. El celos me devoró, y lo seguí hasta su finca, irrumpiendo en su habitación como un toro en la plaza. ¿Qué haces aquí?, siseó. Pero yo ya había visto la foto en su mesita: él y Inés, besándose en una romería. Es mi prometida. Mi padre lo arregló todo. El mundo se derrumbó. Entonces, ¿qué soy yo? ¿Tu diversión andaluza? Golpeó la pared, sangrando la mano, y confesó: te amo. Pero no puedo elegirte. Eres. Tú eres del pueblo. Gay. Todo lo que mi familia odia.
Sus palabras fueron el aceite hirviendo en mi pecho. Salí corriendo. Bajo la lluvia torrencial que azotaba Jaén. Prometiéndome olvidar. Los meses siguientes fueron un purgatorio de silencio y rutina. Jaén se vestía de otoño. Con olivos cargados de frutos negros y el aire fresco de las sierras trayendo ecos de castañuelas lejanas. Yo me hundí en el trabajo, ayudando a mi padre en el lagar, donde el prensado de aceitunas era un ritual catártico. Machacando mi dolor en cada vuelta de la rueda de piedra. ¿Estás flaco, Diego? ¿Amor de mujer? Bromeaba él. Sin saber que mi corazón era un campo minado. No le conté nada, el secreto era mío. Como las grietas en la tierra seca que solo el agua de lluvia cura. Javier. En cambio, se pavoneaba en las fiestas de la nobleza. Lo veía en las noticias locales, boda inminente entre Javier Mendoza y la bella Inés. Cada foto era un puñal, su sonrisa falsa. Su mano en la cintura de ella. Pero en las noches solitarias. En mi cuarto sobre el molino. Revivía nuestros momentos, el sabor salado de su piel después de una siesta en el olivar. Sus susurros de «Eres mi refugio» contra el viento de la sierra. Odiaba amarlo. Pero el amor en Andalucía es como el flamenco, apasionado. Imposible de apagar. El primer atisbo de reconciliación llegó en Navidad. Jaén se iluminaba con belenes y villancicos. El olor a turrón y anís llenando las calles. Mi padre y yo fuimos contratados para la cena en la finca Mendoza, pavo asado con salsa de almendras. Dulces de aceite. Serví las mesas en silencio. Evitando sus ojos. Pero al final de la noche, mientras recogía platos, él me acorraló en la despensa. Diego. Por favor. Inés. Es un arreglo. No la amo. Sus labios rozaron mi oreja. Y cedí. Como siempre. Nos besamos allí. Entre sacos de harina y botellas de vino. Un fuego rápido que quemó mis reservas. Prométeme que lo dejarás. Le supliqué. Jadeante. Él asintió. Jurando por la Virgen de la Capilla. Esa promesa nos llevó a un invierno de encuentros clandestinos, escapadas a las cuevas de la sierra. Donde pintábamos nuestros cuerpos con barro y nos amábamos como salvajes. Yo le hablé de mis sueños artísticos. Le mostré bocetos de olivos entrelazados como amantes. Eres un poeta. Diego. Contigo. Jaén es un paraíso. Por un momento. Creí en el milagro, un Mendoza y un hijo de cocinero. Desafiando el destino. Pero los secretos en Jaén duran lo que un vendaval. Raúl. El primo traidor. Había vendido su silencio al mejor postor, un amigo de Inés. Un periodista de Baeza con oídos para el escándalo. Una mañana de febrero. El rumor explotó como pólvora en las plazas. El heredero gay. Con el mozo del cocinero. Mi padre lo oyó en el mercado. Volviendo con la cara cenicienta. Diego. ¿Es verdad? Ese Mendoza. Negué todo. Pero sus ojos me desnudaron. Esa noche. En la cocina humeante. Me confrontó, hijo. En esta tierra de fe y familia. El pecado es pesado. Si es verdad. Huye antes de que te la piden. Sus palabras me destrozaron. Mi padre. Mi ancla. Ahora era un juez. Lloré solo en el olivar. Maldiciendo a Javier por arrastrarme a este abismo. Él. Meanwhile. Negaba todo en público, calumnias. Inés y yo estamos locos de amor. Pero en privado. Me suplicaba, aguanta. Diego.
Mi padre me deshereda si se entera. Pero lo enfrentaré. Mentiras. Siempre mentiras. El conflicto se agudizó cuando Inés, furiosa por los rumores, me confrontó en la calle mayor. Ladrón. Robas a mi hombre con tus artes de sodomita. Sus palabras, escupidas con acento de Jaén puro, atrajeron miradas. Huí. Humillado. Sintiendo el peso de la homofobia que Lorca mismo cantó en sus dramas. La decisión difícil llegó en marzo. Durante la feria de San Lucas. Jaén bullía de casetas, flamenco y vino. Javier me invitó a una cita pública, disfrazada de amistad. Bailamos sevillanas en una caseta apartada. Sus manos en mi cintura, un fuego disfrazado. Hoy lo anuncio todo, murmuró. Mi corazón latió esperanza. Pero entonces, su padre, don Antonio Mendoza, irrumpió como un toro bravo. Fuera de aquí. Maricón. Has corrompido a mi hijo. La bofetada que me dio resonó en la noche. Y Javier se quedó inmóvil, paralizado por el miedo. Corrí a través de la feria, entre risas ajenas y farolillos, hasta el molino. Mi padre me encontró magullado. Y por fin confesé todo. Padre. Lo amo. Es mi cruz. Él me abrazó. Lágrimas en sus ojos callosos. Hijo. El amor verdadero no pide mentiras. Si él no lucha por ti, déjalo ir. Esa noche, escribí una carta a Javier: elige, nosotros o tu herencia. No más sombras. La dejé en su finca. Y esperé. Su respuesta fue el silencio. Días después, lo vi en la catedral, casándose con Inés en una ceremonia fastuosa. El vestido de ella brillaba como aceite bajo el sol. Y él, con traje de novio, parecía un fantasma. Me colé entre la multitud, invisible. Y en el momento del sí, quiero, irrumpí en el altar. Mientes. Javier. Nos amamos. El escándalo fue mayúsculo, gritos. Desmayos. El obispo pálido. Javier me miró con odio fingido, loco. ¿Seguridad? Me arrastraron fuera. Pero no antes de ver la grieta en su armadura, una lágrima traicionera. El alto trago llegó esa misma noche. Solo en el olivar. Bajo la luna llena que bañaba Jaén en plata. Oí su jeep. Llegó corriendo. Desechó. Diego. Lo he perdido todo. Mi padre me ha echado. Inés huyó. Pero te elijo a ti. Sus brazos me envolvieron. Y por un instante, creí en el renacer. Nos amamos allí. En la tierra de nuestros ancestros. Un clímax de pasión y dolor que borró las heridas. Huimos mañana. A Granada. A donde sea. Juró. Pero el amanecer trajo la traición final. Desperté solo. Con una nota: lo siento. No puedo. Vuelve a tu vida. El corazón se me rompió como una aceituna pisada. Javier había huido a Madrid. Con una maleta de dinero robado y promesas de terapia para curar su enfermedad. El rumor se extendió: el Mendoza se volvió hetero. Dejó al maricón. Jaén me escupió insultos en el mercado. Mi padre recibiendo amenazas de boicot a su aceite. En mi desesperación, confronté a don Antonio en su finca. Su hijo me destruyó. Grité.
El río. Cruel, los de tu calaña no merecen a los míos. Toma esto y vete. Me tiró un fajo de billetes. Sucio como la traición. Lo rechacé. Y en ese momento de furia revelé el secreto mayor: Javier te odia. Viejo. Por obligarlo a esta farsa. Salí. Pero el veneno estaba hecho. Los días se volvieron niebla. Intenté pintar. Pero mis pinceles sangraban negro. Mi padre. Mi único faro. Enfermó de pena, hijo. El amor no es para sufrir. En cama. Me contó de mi madre, se fue porque amaba libre. Como tú. Sus palabras me dieron fuerza. Decidí irme, a Madrid. Con un lienzo y un corazón maltrecho. Antes de partir. Una última sorpresa. Javier volvió. Demacrado. A las puertas del molino. Diego. Fue un error. Mi terapeuta dice que es real. Nuestro amor. Pero yo. Forjado en el fuego de Jaén. Lo miré con piedad. Tarde. Javier. El aceite prensado no vuelve a ser aceituna. Le cerré la puerta. Oyendo sus sollozos en la noche. El viaje a Madrid fue un exilio voluntario. Un corte de raíces como el trasplante de un olivo viejo. Jaén se desvanecía en el retrovisor del autobús, sus torres renacentistas. Sus olivares infinitos. El eco de cantes hondos que ahora sonaban a lamento. Llevaba poco, una maleta con ropa. Mis bocetos y el rosario de mi padre. Quien me había bendecido con lágrimas. Vuelve cuando estés listo. Hijo. Andalucía siempre espera. Pero yo sabía que no volvería pronto, el dolor era un surco profundo. Y solo el tiempo. Como la lluvia en la sierra. Podría llenarlo. Madrid me recibió con su bullicio caótico. Un contraste brutal con la quietud jienense. Me instalé en un piso compartido en Malasaña. Barrio de artistas y disidentes. Donde el aire olía a café y grafitis. Encontré trabajo en una galería. Limpiando cuadros y sirviendo vermú a pintores excéntricos. Por las noches. Vagaba por el Chueca. El corazón gay de la ciudad, bares con banderas arcoíris. Besos públicos que en Jaén habrían sido escándalos. Allí. Por primera vez. Me sentí libre. Aunque el fantasma de Javier acechaba en cada sombra. Pinté con furia, lienzos de olivos entrelazados en éxtasis. Hombres de piel andaluza besándose bajo tormentas. Jaén como un amante traicionado. Mi exposición debut. Raíces rotas. Se inauguró en una noche de mayo. Con cava y aplausos. Vendí 3 cuadros. Y un crítico escribió: Diego. El hijo de Jaén. Pinta el amor prohibido con la pasión de un duende. Orgullo. Por fin. Pero en el fondo. El vacío persistía, ¿era esto redención? ¿O solo huida? Javier irrumpió de nuevo en mi vida como un rayo en cielo claro. Una carta llegó a la galería: estoy en Madrid. Te busco. Perdóname. La tiré. Pero el destino. Caprichoso como una saeta en romería. Lo puso en mi camino. Lo vi en una manifestación del orgullo, él. Con una bandera en la mano. Gritando consignas contra la homofobia. Nuestros ojos se cruzaron en la Puerta del Sol. Y el mundo se detuvo. Corrió hacia mí. Demudado. Diego. He cambiado. Renuncié a todo, la finca. El nombre. Vivo de lo que pinto. Como tú.
Sus palabras eran un torrente. Me contó su odisea, desheredado. Solo en un piso de lavapiés, terapia con un psicólogo que le abrió los ojos, Inés. Que huyó escandalizada, su padre. Que lo repudió en una carta fría como el viento de la sierra. Me di cuenta tarde, tú eras mi verdad. Jaén me ahogaba. Lo abracé. Dudoso. Pero el viejo fuego avivó. Cenamos en un mesón castizo. Hablando de todo, de Lorca. Asesinado por ser como nosotros, de los olivares que ahora manejaba un primo, de mi padre. Que escribía cartas llenas de perdón. El reencuentro fue un torbellino de pasión redimida. Nos amamos en su piso destartalado. Con vistas a tejados madrileños. Sin secretos ni sombras. Él pintaba conmigo, paisajes de Jaén con toques queer. Olivos que se besaban al amanecer. Pero los conflictos no murieron, resurgían en discusiones, ¿y si tu padre llama? ¿Vuelves corriendo? Él juraba lealtad. Pero el trauma era una raíz profunda. El clímax inesperado llegó en julio. Durante una visita sorpresa a Jaén. Yo había prometido a mi padre verlo antes de su operación de corazón. Javier insistió en acompañarme, enfrentemos juntos el pasado. El tren nos dejó en la estación. Y el aire familiar nos golpeó, jazmín. Aceite. El tañido de campanas. Mi padre nos recibió con brazos abiertos. Sorprendiéndonos con su calidez. Hijo. ¿Y? Javier. El Señor perdona a los que aman de verdad. Comimos en el molino, migas. Salmorejo. Vino de la tierra. Por un momento. Fue idílico. Pero don Antonio Mendoza. Terco como un olivo viejo. No cejó. Supo de nuestra llegada y nos emboscó en la plaza de las batallas. Traidor. Has mancillado el nombre. Su furia era un huracán. Atrayendo curiosos. Javier se plantó, padre. Te quiero. Pero elijo mi vida. Diego es mi familia. El viejo. Rojo de ira. Lo abofeteó. Y en ese instante. El pasado explotó. Raúl. El primo. Apareció de la nada. Borracho, yo lo sabía. Los vi follando en el olivar. El escándalo fue brutal, empujones. Insultos. La policía alertada. Huimos al molino. Con mi padre defendiéndonos como un león. Basta. Antonio. Tus prejuicios envenenan la tierra. Don Antonio se derrumbó. Sollozando, hijo. ¿Por qué me haces esto? Javier lo abrazó. Y en ese abrazo. Vi la redención, porque el amor no es herencia. Padre. Es elección. El viejo. Roto. Murmuró, perdóname. A los dos. No fue fácil. Jaén murmuró. Pero el tiempo. Como siempre. Prensó el dolor en aceite puro. Mi padre se recuperó. Y don Antonio. Lentamente. Visitó Madrid, cenas incómodas que se volvieron risas compartidas. Javier y yo abrimos una galería en Chueca, Olivos del Alma. Exponiendo arte queer inspirado en Andalucía. Vendimos cuadros a coleccionistas. Y una noche. Bajo las estrellas de la sierra en una visita. Javier se arrodilló, cásate conmigo. Diego. Hagamos nuestro propio linaje. Dije sí. Con lágrimas de alegría. La boda fue en Jaén. En la catedral que vio siglos de pasiones, mi padre llorando de orgullo. Don Antonio dando el brazo. Amigos de Madrid bailando sevillanas con banderas arcoiris.
No fue perfecto, las miradas torcidas persistieron. Pero el amor. Ese aceite virgen. Brillaba más fuerte. Hoy. Años después. Caminamos por los olivares al atardecer. Jaén nos abraza. Con su tierra roja y sus secretos enterrados. Hemos criado un hijo adoptado. Un niño de ojos verdes como los de Javier. Que corre entre los árboles riendo. Papás. ¿Por qué los olivos se tocan? Pregunta. Sonreímos, porque se aman. Pequeño. Como nosotros. En esta tierra de cruces y pasiones. Aprendimos que el verdadero drama no es la traición, sino el coraje de perdonarla. Y en cada prensado. En cada beso robado al destino. Encontramos nuestra humanidad.